downtown now. Yeah, Jennifer, man, mi always a watch yuh, man. Kino, Kino. Yeah. Alright. Yeah. So yuh always a watch it? Mi always a watch yuh, man. I mean, Jennifer Nelson. Jennifer. I always a watch yuh, Kino. No, Lamo, I get yuh, Kino. Jah Jah. See there. Di stop nuh affect mi look like, yuh know. 'Cause mi used to work pon di stop, see mi. Oh. And it's two strokes when mi get. Mash yuh up. Yeah, di last strokes when mi get. Yeah. Okay. It mash mi up, di last strokes, like 21 when mi get. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Barriers and stuff. Yeah, man. I'm Jennifer. I always watch yuh program. From yuh just start, from yuh just came in there, I've been watching yuh. Yeah, mi come down here already. I have all di number one call. I'm afraid, yuh know. I'm afraid to call yuh. Jah know, mi nah lie, I'm afraid. I love that. Yeah, respect a lot, man. The energy, man. Nah lie. You know. Likkle, likkle, likkle. Mi get to it, mi can walk. Dat foot yah kinda give mi look alright, yuh know? Yeah. But dat one I know a di problem. So mi get a stab when time mi around 30 year old. Oh. Yeah. When mi a 30, mi get a stab, but mi a 60 year old now, yuh know? Yeah, yeah. See, so, but Yeah, come on. You can go around, take the side. Oh, moulding shop. Yeah. Dem mek pots. Dem mek pots. Loom dat a melt, yuh know, loom dat a melt, yuh know. Mi waan move, man. Yuh know what I seh? Mi waan some stronger medication, man. Yuh know what I mean? Oh, be careful. Mind yuh drop, mind yuh drop, mind yuh drop. Just relax, just relax. Just don't rush it, yuh know? Your medication, right? Yeah, some food and something. Yeah, so mi have $10,000 here. Yeah. Yeah, from Anonymous, from the UK as well too. So, Jennifer, mek mi count it 'cause dem cyaan hold it fi count it. So count it, so it's $10,000. Anonymous, thank you very much. And store basket never be empty. Yeah. And Kino, thank you for what you are doing and give thanks every time. Almighty God. Yeah, bless up this man. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Cyaan press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem waan mi fail. Waan mi pop down and lose mi faith. Dem nuh waan hear mi mother drink sorry. Jerusalem, yuh know, Waterhouse. 'Cause yuh know, a viewer of ours, a viewer that watch the program, like, she was asking for a good little while now for assistance for a wheelchair for someone in Jerusalem where she been helping out, yuh know, and seh him really in need of a wheelchair because him really struggle when time a try to go to the clinic to get him regular checkup and things, so him don't have a wheelchair for the one weh him got. So she been a regular viewer to the program, yuh know, and she been asking mi. So we got, like, two wheelchair, three wheelchair from extended family from overseas, yuh know, and the first time, first thing cross my mind, I said, "Okay, this, I can give him one of the wheelchair now." So you have Nana from the UK, yuh know, who send some stuff from the UK, Nana, and she send three wheelchair. So right now I'm giving out one of them to who the viewer that watch the program was asking for assistance for someone in Jerusalem. Yeah, so now we're in Jerusalem now, we're gonna hand out one of the wheelchair that we get from Nana. So we're in Jerusalem now, Waterhouse. And as I say, the viewer that been watching the program is asking for the assistance. Yuh know, so we're on the outside of Trench Town now. Yeah. Yeah. So yuh always a watch it? I always a watch it, man. I mean, Jennifer Nelson. I always a watch Kino. No, Lamo, I get you, Kino. Jah Jah. Yeah, watch the, yuh know, advice go down. Yuh know, advice go down there. And him sister, Marie. Marie. Yuh know, Marie. Him sister. Vice. Devon, Devon him name. Oh! Yuh know him, nigga? Yuh know him? And she, Chin. Esther. Oh, the whole Esther, the whole a unu know, man. Mi watch yuh, Kino. She before mash up too, mi nah know where I go. Yeah, man. Yeah, yeah. And mi always deh deh fi him, Kino. Mi always a help man do mi can do. Mi ever deh deh fi him. Yuh hear that, Kino? Yeah, 'cause when I say, him need the help, yeah. Marie, she always watch the program, yuh know. Yeah, man. She ask mi for the longest while, I say mi can get a wheelchair. Yeah, finally, mi love that. So mi can get a wheelchair fi him. So this is the wheelchair we bring for him. Bless up, yeah, Kino. Yeah, man, Kino. You have a viewer, you have a donor who send some barrels and stuff. Yeah, man. And Jennifer, I always watch your program. From you just start, from you just came in there, I've been watching you. Yeah, man, I come down here already. I have all the number one call. I'm afraid, Kino. I'm afraid to call you. Jah know, mi nah lie, I'm afraid. I love that. Yeah, respect a lot, man. At the energy, man. Nah lie. You never have to call. Deh deh fi the youth and the family and everyone, the old people dem. Yeah. I love what you do, man, Kino, man. I love how dem tell you on the show, they are Nick, they are OG and the Ras. Yeah, yeah. I watch you, man. I watch you. The Ras, the out there, so, you know, out there, so as well, so. Yeah, the Ras there? Yeah, wow. Yeah, man, Kino. Yeah, man. But they are free, man. I always love and love him, man. So this cook and do everything for him. So this is Devon. Yes, sir. What's his name? Devon, right? What's his name? Devon. Devon. Devon, Devon, Devon. Yeah, man, because, you know, Marie from overseas, you know, and she watch the program. And she been asking me if I could assist her with a wheelchair, you know. Yeah, man. And as I say, I keep it in my mind same way. And tell her, say, I will get one soon. So whenever I get one, I will definitely come and pass it through. Yeah, man. You know? Bless her. And it's really a blessing. So as you can see, this is his condition, how he's living. Can't move, you know. Can't walk, you know. Can't walk. But mi can hold on and talk little, you know. You understand? So, a wah happen to him? Wah happen to him? Two strokes mi get. Oh, you get two strokes? Yeah, that's why. And the medication dem now, mi a get now, dem weak. Again, a mek it worse, you know. Yeah, look after. Yeah, the medication dem a try get, you know. And from the drugs weh the doctor prescribe dem, you know. Yeah. Yeah. And then mi get, you know. Yeah, man, so, yeah. So this is their situation, right? Yeah, a mi auntie place deh, you know. The auntie place. Yeah. Mother, sister, you know. Yeah, so how long now you get the strokes? A 2 year, a nearly 3 year, you know. 3 year. Two time, you know, 2 years straight. Yeah. 21. 20 and 21. 20 and 21. Yeah. So I go to 22 and mi admit around three time. Mi admit, a just medication, dem medication mi get coming back out, you know. Yeah. Mi nuh see, and mi nuh get an injection yet, you know. Nuh get no injection? Never get an injection yet. So just the medication dem give you? Just medication and Mi nuh get no third pickney neither. No third. Mi get third pickney, mi can't walk, yuh know. Yeah. Mi get third pickney, mi can't walk, yuh know, brother. Yuh see? Mi get third pickney, mi can't walk. Dat foot yah kinda give mi look alright, yuh know? Yeah. But dat one yah now a di problem. So mi get a stab when time mi around 30 year old. Oh. Yeah. Mi a 30, mi get a stab, and mi a 60 year old now, yuh know? Yeah, yeah. See, so, but di stab nuh affect mi look like, yuh know. 'Cause mi used to work pon di stab, see mi, yeah. Oh. And it's two strokes weh mi get. Mash yuh up. Yeah, di last strokes weh mi get. Yeah. Okay. It mash mi up. Di last strokes like 21 weh mi get. Yeah, yeah, yeah. I used to walk with di first strokes. Yuh coulda walk. Mi used to walk with this. Oh, yeah, with di walker. Walk, yeah, and until mi get a new one, yeah. Yeah. But yuh see, mi get a new one, yeah. When mi get a new one, yeah, mi kinda stumble when time mi ready, but 'cause di medication dem still, yuh know, dem give mi a likkle help, yuh know, 'cause mi couldn't do certain things, mi couldn't move or nothing at all inna life, but medication dem a tek too long, yuh know, fi mi move off di right way mi waan move, man. Yuh know what I seh? Mi waan some stronger medication, man. Smell it. Oh, be careful. Mind yuh drop, mind yuh drop, mind yuh drop. Just relax, just relax. Just don't rush it, yuh know? Yeah, mi know dat. Don't rush it, and, yuh know, and make sure yuh do a lot of prayer, yuh know? Yeah, dat mi do most every night, yuh know, brother. Yeah, man, just keep pray. Just, no night, yuh know, mi nuh pray. Don't try rush it. Yeah, watch it now. See di foot, di foot a kinda, di toe a kinda, di big toe a kinda move likkle, yuh know. Sometime a night time, yuh know. Yeah. Yeah. See? More time mi can, more time mi tek two likkle step back, yuh know. See? See what I seh? Okay, so a just therapy yuh want. Yeah, just therapy, yuh see? It's a side, yeah. It is a shame. Oh, yuh left side. Yeah, man, well, 'cause as I get two strokes from the one same side. Yeah, 'cause a always left side dem seh di strokes always come from. That's why dat side deh feel so heavy. Just relax, nuh bother too act like yuhself. No, no, mi do it, dat, mi haffi do it still, look, 'cause mi haffi give myself a likkle help same. Help same, yeah. Yeah, so more time mi just, yuh see what I seh? Yeah. Yeah, man. If mi feel mi get a good therapy injection. Yeah. Ah, see deh. Dat done, dem a done now, now. Di medication a finish now. Yeah, dem a done, fi get dem off on Monday, and di girl seh she a come on Monday. She a come, di girl. But when dem deh, come so, mi a wait fi so long, she a. 'Cause mi can't do without di medication look like, yuh know. See, so. 'Cause mi see seh yuh determined. Yeah, man. Yuh well waan fi walk. 'Cause mi a try fi mek yuh don't act too much, but Mi haffi try, mi haffi do mi thing, mi haffi do mi thing, 'cause mi pray fi drive last night, yuh know. Yeah. Pray fi drive di night, brother. And once yuh pray and believe. When mi pray, when mi can move likkle. See mi a seh? Yeah. Yeah, man, mi can move likkle, man. And that's it. I done di medication, I done, yuh know. Yeah, yeah. I get dem back now. Mi forget di last one now, fi December, yeah, yuh know. Yeah. Alright, so mi a go help yuh out wid dat. Yeah, and di first time, yeah. This is come, can move, help him back. Mek him go back here. Oh, go back, go back in back. Him haffi try now. Him haffi try. Him haffi try. Tek yuh time. Just tek it. Tell mi, yuh know. Yes, yuh haffi try. Yeah, mi tell seh. Yeah, man. Yuh know, I tell nobody when time mi a walk, yuh know, 'cause mi walk. Yuh waan give somebody a surprise. Yuh surprise mi. I'm walk, mi walk. Him surprise mi, Kino. Him surprise mi today. From mi bed, mi walk. First mi see him do this. Yeah, mi know dat. Nobody never know. A lie? Nobody never know. It's mi and God, yuh know. Yuh surprise mi. God know. Yeah, mi know, mi know, no, nobody never know. So mi can move. Nah, nah, yuh surprise mi, Vice. Because mi can move, mi can move because seh, mi can move, yuh know. Sometimes I come out and tek some fresh breeze. Yeah, God seh. Yuh need dat one likkle fun. God seh, yeah, Almighty seh, yeah, try. And di prayers a work. Time a come, yuh know, like a him seh. Yuh should fry neck and mi a go walk, yuh know, but it never tek mi a time, yuh know. Yeah, yeah. So mi haffi try. push myself, yuh know. Mi like weh him a do, man. Him shake, but him a help himself. Tek time, Vice. Tek time. Tek time. Man, nobody never know mi coulda walk home. Mi never know. Nobody pon earth never know. Only God alone. Only God. Only God alone. Mi tell myself seh, any day mi walk and can step off pon a concrete deh. And everybody was seh, God is good. God. And so when yuh step off a dat concrete deh, right inna di church. Yes. Oh, school, yuh know. Right inna di church. Yuh know, I beg him till mi weak. Yeah, man. I can walk a church, mi a step now. Yeah, man. And just keep dat faith and dat promise deh fi him and know seh anytime yuh start. Yeah, man, mi go and tell just the Almighty seh, oh, God. Get dem sheet deh wash tomorrow. Yeah, yeah. Almighty nah sleep. Yuh understand, Vice? Almighty nah sleep. And mi see seh yuh prayers it a work because as yuh can see, it a mek it way. And step by step, yuh know, step by step, it will definitely happen fi yuh. And see through di back weak, yuh want some strong medication inna di back and something deh. That's it, mi a seh. So, mi fi go back next month now. Mi a go talk wid di doctor now, different, yuh know, and deal wid him. Mek him know seh, yeah. Time will come, yuh know, so him haffi help mi now. Yeah. Yeah, man. So, alright then. So, Devon, alright, yuh can relax likkle then. Yeah. Just relax likkle then. Easy. Mi a go beat yuh, yuh know. Mi a go beat yuh fi yuh, yuh know, here. Dem man sit pon di foot, pon two toe, yeah. Anytime dem two toe ya move, man. Ready fi walk pon God, man. Anytime dem two toe ya move. Yeah. Dem two toe ya. Dem big one, dat one deh side, like. Anytime yuh see two a dem can move so. Like how dat one ya can, look, look, dat one ya can move so. So. See? So. Yeah. See, anytime dem two ya can move so. On di left side. Yeah, it's stuck in. I see it. 'Cause di left side they get di strokes from, yuh know. Two time. Anytime dem can move, man. But it will move. Just tell yuhself seh yuh a go walk. Everything a go happen because as mi seh. Yeah, man, mi tell myself dat, man. Yeah, man. So long time mi tell myself dat. And today and tomorrow. Yuh see, yeah, man. Di last 2, 3 months, mi deh pon it, yuh know. Yeah. So, come here. Yeah. So yuh seh yuh always give di assistance. Yeah, always deh deh fi him, always doing di best what I can. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Yuh can tell him I always deh deh, but nothing nah too gwaan fi mi, yuh know. Nothing nah gwaan, not at this moment. 'Cause mi have a likkle shop, mi used to do likkle something. Yeah. Nothing nah gwaan. But anything mi hustle and mi catch a number, mi cook and mek him eat. One thing pon Sunday, mi nuh mek him hungry. Yes. Yeah, man, Kino. Yeah, what your name? Eh? What your name? Jennifer Nelson. Jennifer. I'm Jennifer. Yeah. Yeah, man, 'cause mi seh Marie, she always watch a program, yuh know, and she ask mi and coulda hear it in her voice, seh she really, really need a wheelchair fi him, because she try her best and, yuh know, she alone can't do it. Yeah. Yuh know, and yeah, man, mi love dat, Kino. Mi appreciate dat weh yuh do, man. Yeah, and see this now, we have to thank Nana for this wheelchair. Yeah. Nana from the UK. Nana from the UK, I thank you very much for this wheelchair for Devon. Thank you, and the school basket never empty. Bless up every time. And bless you too, Kino, for what you have done for him. Yeah, man. Yeah, man. Thank you very much. So, Devon, yuh can thank Nana. Yeah, man, mi sit down and tell myself seh God, seh she a go deal wid it, but she can't put dat area. She go try her best next year, but Jah, in mi bed. Talk about weh I done. So just, yeah, so just thank Nana. She name Nana from the UK. Yeah, Nana. Blessed daughter. Give and thank for dat, yeah, man. Well, give a thank for dat, trust mi. One of the ball is different. Help. Help. Yuh know Jennifer deh. Yeah, man. The prayers are helping, Devon, and this is why I'm here, yuh know, 'cause the prayers is working. Yeah, man. And yuh mek steps. No, I tell you, man. Mi understand seh right now yuh inna deep. Yeah, mi a tell you, man. Yeah, man. As mi a seh, it's just only tears of joy, because as mi a seh, yuh will get the help. Almighty hear mi, man. Him hear yuh. And mi have a donation towards your medication as well, then, mi a go bless yuh with, because yuh have a We have a extended family watch di program, and she send a donation, and she seh, "Kino, if mi can help anybody who mi see in need of medication." No, someone is, they're anonymous. You know, they don't, yeah, they don't want no name calling. They just want to do it from their heart. So she's saying that I can help anyone that I see in need of any medication, you know, in need of anything. So soon as when Marie, you know, yeah, let's never Marie call, because she called me a long time and then I was running through my phone and then come across and mi see her and mi seh, okay, she was the one that was asking for a wheelchair. Yeah. And then the extended family will send a donation in this week and seh mi can help anybody that who I see in need of it. You know, so right away mi seh, all right then. More time, more time we go public, you know. And when mi have this now, mi nuh feel no problem. Yes, just, yes, Vice. Go upstairs, yeah, and, man. True, and true. Mi can run it by myself and, yeah, if mi go, mi can get some person, mi just, yeah. See? Yeah, that's a good thing. Thanks for Kino. Tell him thanks for Kino. That good. Yeah. And I want therapy. Yeah. Oh, you want one ball fi go and work it out. You need so Anya, so Anya, I saw it still, no? Oh, the lock up. And mi work it. And work it. I work it with Jaja. Yeah, man. It used to cramp mi around from around February, March, go right back down around much month. The cramp, yeah. And mi work it and mi start to Jah. And when mi get the first medication, it stop cramp mi until mi get three time medication, or two time now. Come on, sir. See, two time medication mi get now. Yeah. The third one now. And some days, if I know dem, the last medication mi get now, last two time. Yeah, that's his Marie. See, the last two medication mi get, and dem and the prayer, mek mi seh mi can walk come my doorway. And one day mi sit down and mi seh, Jah, you must help mi, you know. No, just do it, I must get up and do it on my bed and just come and stop. Mi seh, move your foot, Vice, and try and help. And God, and from I'm go some work and so on. I move properly, you know, more, always mi come, you know. See, you know. And God will never say, what, God? You really love me. Yeah, man, it's a blessings, man. And the cleanliness is godliness, you know. Most, not enough, man. Every morning mi get up, mi hold on pon dem with mi foot dem and work dem and try work dem, 'cause pon TV, dem tell mi seh, mi fi work mi foot dem from mi can't move. Yeah, yeah. And mi move. And mi just follow instruction by TV. And but look where I go. A second time now. Inna life now. Come on mi doorway. Second time. Second time. Mi tell mi cousin seh, it must be mi doorway now. But him never believe. Him nuh believe now. Nuh believe now. All right then. Time come. Yeah, man, time a come. Watch it, see deh. See it open up. Yeah. That good, man. See it lock down. Yeah, see it a move, see it, see it. Life in it, life in it. See deh. Yeah, man. May I show you? Time, man, because a same way you have a man, a same way you have someone. Yeah, man. Just, boy, a three left, you know. Yeah. By Monday, Monday you will get it. All right, so that's what mi seh. That's what mi seh. No. Public? And the girl have the Vice. Paper. Oh, that's why mi seh your prayers work. Yes. Yeah, let's give a chance. The girl Diana, mi want get her. Hold on. The prayer work, you know, and when you believe and have faith, it will happen, you know. So just concentrate on the prayer and faith, it will work. And that's why I'm here today, yeah? Yes. And that's why I'm here today, because the prayer has been answered, you know. Vice, that one throw away. All right, so Vice, so as mi a seh, yeah, have a donation who can help out towards the medication, right? But it can do something. Yeah, so mi have $10,000 here. Yeah. Yeah, from Anonymous from the UK as well too. So Jennifer, mi mek it count it 'cause dem can't hold it fi count it. So count it, so it's $10,000. Anonymous, thank you very much. And store basket never be empty. Yeah. And Kino, thank you for what you are doing and give thanks every time. Yeah, bless up this one. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. 10,000 for Anonymous. And Jennifer. And to Vice. Say what you have to say. Thank you, Anonymous. Thank you, and give her thanks, Anonymous. And well appreciate that. Store basket never be empty. Blessed be Almighty God. Yeah. Yeah, man. So we give thanks for Anonymous from the UK for the blessing. So, as dem seh, just continue pray. Yeah. Yuh know, 'cause the prayer will always answer. So once yuh seh amen, Can't be so good, no, but mi haffi pray. Yeah. Just pray. Mi mother, yuh know, mi a pray for mi and mi bwoy until mi turn big. Mi never got the prayer out of mi head. That's where I get help from mi. Father, yuh know. And yuh see, meditation help as well too. True, true. Just meditate. Just in your quiet space, yuh know, go in your mind, just quiet it, and even just imagine yourself, or visualize yourself a walk. Right? Yuh haffi meditate deep. Enough time mi get the vision and imagine myself a walk. Yeah. So yuh haffi keep on do it and give it attention. It's like how yuh a think bout seh, yo, yuh want the help. Just visualize yourself a walk. Just see yourself a walk and just continue do it. Yeah. Every weekend mi see the help, yeah. Yes. God believe mi. So, like, nah tell no lie. Yuh see it. Mi never know the cousin. Trust mi. Seh, "Come in here," mi seh, if it's a white man or a good boy. See that help every week. Mi watch pon the program. Ah. Mi lie down and ask Father God. Help mi have a lady here. Young girl tek mi and she mi have cry from mi cousin. Yeah. I him do everything. Life, yuh know. Cousin. Most everything him do fi him do. Yeah, man. Yeah, man, mi deh, man. Just visual, just continue visualize, 'cause mi a seh, there's laws of attraction. Yeah. I seh it work. Yuh see anything weh yuh visualize pon it, positive, yeah, it will come back. When yuh visualize good, it will happen. So, something like this, mi live in, just don't get negative. Mi seh mi haffi do it, because I cannot move. So mi do the best way I can do for him and help him, yeah, man. Yeah, so the blessing will come, yuh know, and just continue visualize. One day just like yuh come, I see yuh pop up on mi foot too, yeah, brother. Yeah, man. And Jennifer, as mi a seh, just continue do it from your heart, because yeah, man, from here so, man. From the Lord, charity, we have to help each other. Yes, baby. Yuh know, that's how it is. That's how it works with the charity, yuh know. It's a part of our work we have to do. Yuh know, so we have to help the uncivilized. Proud mi see yuh come here, man. Yuh must know Rasta. Yuh nuh must know him, man. Yuh know Junior. Yeah, man. So yuh have, yeah, man, yuh have Rasta Jackson, Rasta Jackson and Tall P, yuh know, the lady that always a watch yuh, yuh know. Come through. So this is Vice. Jackson, yeah, yeah. Every time. Yeah, yeah, yeah. No problem. And that Vice, yes, we get the strokes, yuh know. Yeah. And yuh have Tall P. See it so worse, man. Bless up here. Always a watch and I do the thing, man. I love what yuh do. Small world, eh? Kino come right to Waterhouse. Bless up that Kino. Love you every time. You hear that, Kino? Yeah, man. Every time, man. Blessing. So Vice, yeah, man. Let's continue. More life. More life. More prayers. Yeah. Yes, man. Yeah, man. Rastafari, man. Yeah, man. Jackson video, man. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Every time I coulda walk, man. Yuh supposed to remember, man, time so come, walk, mi so come down. Yeah, man, cool, man. True yuh a talk, yuh know, Kino. Yuh know, true yuh a talk, yuh know, yeah, true yuh a talk, man, huh? I don't know dem side dem same, man. Yeah, man, true, man. Mi know true, man. Yeah, man, dem talk bout that, remember now, yuh know. Yeah, man. Yeah, man, from mi come in, mi see yuh, mi start hear yuh, yuh know. Yes, I am. True, man. Yeah, from come in, mi see yuh, true, man. See it there. Yeah. And the righteous way, man. But yuh know, we gotta run now, because yuh know it a get dark. Yeah, so mi seh, we see yuh again now, yeah? Bless up, yeah? More blessings. Yes, Kino, big up, yeah? Yeah, man. Yeah, man, bless up, all right. Yo, fam, yo, family, yeah. Alright. Dem have put up the money. I give this back to buy medicine. Alright, yeah. So, yeah, man. So we give thanks, we give thanks to Nana from the UK. You know, much love, yes, sir, yes, for this reach here, you know. So it's a grateful, we're very grateful for everything, and we give thanks, you know. So blessings to Nana from the UK. You know, we're here in Waterhouse, Jerusalem, and we're stretching the blessings. You know, it's not only here, it's across. Alright then, blessing. Yeah, come on. You can go around, take the side. Oh, moulding shop. Yeah. Dem make pots. Dem make pots. Loom that a melt, you know, loom that melt, you know. You can take the side. Just don't video mi now, just follow mi though. Don't catch my hand. Take the side in as you come. Take the side. Oh. Yes, I said work. Yeah. Okay. But she never catch mi face though. Yeah, yeah. No weird, man. Righteousness. Yeah. Esther, so Pat mek, yeah? Dream team, this is how Pat mek. They working like every day, man. It come like nothing. Come like nothing to eat, though. See, and it nuh hot, you know. It nuh feel so hot. Nuh feel so hot. You know what I'm telling you? Cause truth a blow so quick. When you working like Melt the loom. Look at the oil pot. Make sure you know what oil. And see the pan, and see the oil. And that's why it nuh so hot, cause something a blow it. And the currant. Blocking the currant. That's why it nuh so hot. Yeah, that's why it nuh so hot. Can't. When it cut off, that's like we need. Oh, our brand that, yeah, that signature there, yeah, brand, yeah, mi know, yeah. Oh, okay, yeah. Signature. Yeah, yeah. And then we stand it. Fry dem, the fry one. Dem deh the fry one. And dem deh shine. Dem deh shine now. Yeah. Ready to serve. Yeah. So that's why one time when I buy pot, unu can't bawl on the price, you know, Jackson. Yeah, that's what I'm talking about. Can't bawl on the price. Yeah, 'cause we want a pot, you know, want a prime, but I want an extension pot. I want extension pot, because pot is small. Like, yeah. Pot small. Yeah, man. So we see what go on, we know where it is, you know. Yeah, man. Small, look, we are the right excel now. Yes, more and more. Buy X amount of pot, and from now connect with blanket, make we get sale. It's a phone price. Different. All right. Yeah, man. All right. See you. Watch out now. You see, life in Jamaica. You hear that? Kiri Acoustics fully endorsed that YouTube channel there. You hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.